Boker Tov, testing the floor mic. 1, 2. Good morning, testing the Torah mic. 1, 2. Boker Tov, Torah mic. 1, 2. Testing the rabbi's mic. 1, 2. Testing the rabbi's mic. 1, 2, 1, 2, 3. Rabbi's podium. Boker Tov, everyone. Mic. Testing the Cantor's mic. Join me on page 61 with Modeh Ani. Modeh Ani lefanecha melech chai
וקיים. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. מודים אנחנו לפניך, מלך חי וקיים. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה emunatech. On this Shabbat morning before Thanksgiving, great to begin this morning service with an expression of todah, with an expression of thanks and gratitude. If you're able to, please rise. We'll turn to page 83 for, let's turn to page 65. Page 65 for Birkot HaShachar. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher natan zechvi binah lehavchim ben yom uven laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, shasani betzalmo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, shasani Yisrael. Baruch atah Adonai melech haolam, shasani ben chorin. Baruch atah Adonai melech haolam, pokeach ivrim. Baruch atah Adonai melech haolam, malbi sharumim. Baruch atah Adonai melech haolam, matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, zokef kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, roka haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, shasa li kol tzoki. Baruch atah Adonai melech haolam, hamechin mitzadei gaver. Baruch atah Adonai melech haolam, mozei Israel bigvura. Baruch atah Adonai melech haolam, motei Israel betifara. Baruch atah Adonai melech haolam, anoten layaref koach. Baruch atah Adonai melech haolam, hama'avir sheina me'einai tmuna ve'afapai. Let's remain standing. We'll turn to page 83 for Baruch She'amar. Baruch She'amar ve'haya ha'olam baruch hu. Baruch Osev Reshit. Baruch Omer ve'oseh. Baruch Ozer u'mkayem. Baruch me'achem al ha'aretz. Baruch me'achem al habriot. Baruch meshalem sachar tov lireyav. Baruch chai la'ad ve'keyam lanetzach. Baruch b'adam atzil baruch shemo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, ha'el ha'av ha'rachaman, ha'me'olal befi amo. Meshubach u'mvar bishon chasidav va'avadav, u'b'shirei David avdecha. Nehallelcha Adonai Eloheinu b'shvachot u'b'zmirot. נגדלך ונשבח ונברך ונזכיר שמך ונמליך מלכנו Eloheinu יחיד חיי העולמים מלך משובח מאת שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. We'll turn to page 92, and if you're in a different Siddur with us this morning, this is Psalm 136.
Hodu l'Adonai ki tov ki le'olam chasdo. Hodu le'Elohei ha'Elohim ki le'olam chasdo. Hodu l'Adonai Adonim ki le'olam chasdo. Le'osen niflaot gedolot levado ki le'olam chasdo. Le'oseh hashamayim bitvuna ki le'olam chasdo. Le'okaretz al hamayim ki le'olam chasdo. Le'seorim gedolim ki le'olam chasdo. Et hashemesh lememshelet bayom ki le'olam chasdo. Et hayareh v'chochavim לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. למקם מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו. והביא ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. וניהל פרעה וחילו וים סוף, כי לעולם חסדו. למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים from home, כי לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. Everyone, לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו. ולאוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכה לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרינו, כי לעולם חסדו. נותם לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. You may be seated. We'll turn to the Ashrei on page 96. Ashrei yoshevetecha, od yelucha selah, Ashrem shekacha lo Shem Shadonai Elohim. תהילת אדוני ידבר פיו, ויברך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. Hallelujah. Bottom of 103. In English, let's read the translation of this poem by Shlomo Ibn Gabirol. Bottom of 103. At dawn I seek you, refuge, rock sublime. My morning prayers I offer, and those at evening time. I tremble in your awesome presence, contrite, for my deepest secrets lie stripped before your sight. My tongue, what can it say? My heart, what can it do? What is my strength? What is my spirit too? But should music be sweet to you in mortal key, your praises will I sing, so long as breath's in me. Page 104.
נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו נשמע כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו da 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 Let's daven individually through 104 into page 105. נהללך ונשבחך ונברכך ונברך את שם קודשך כאמור. לדוד ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו. האל בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח ונורא בנורותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא. We continue to the middle of page 105. שוכן עד מרום וקדוש שמו וכתוב אנו צדיקים אדוני לישרים נבעתי לה בפי ישרים תתהלל ובדברי צדיקים תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש ובמקלות רבבות עמך בית ישראל ברינה יתפאר שמך מלכין בכל דור ודור שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו להודות להלל לשבח לפעל לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך. Page 106. ישתבח שמך לעד מלכנו האל המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ כי לך נערן אלוהינו ולבתינו שיר שבחה ולב זמרה עוז וממשלה נצח גדולה גבורה תהילה ותפארת קדושה מלכות ברכות והודות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל הודות אדוני נפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך מלכי העולמים יתגדל ויקדש שמי רבה וילמד יברך ריתי וימליך מלכותי וחייכון אבימכון ובחיי דכו בית ישראל בגלה בזמן קריב וימרו אמן יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מגרו ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה
דמירן בעולמה וימרו, אמן. ברכו את אדוני המברך. ברוך אדוני מוח לעולם ועד. ברוך אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו החלם, יוצר אור וחושך, עושה שלום ובורא את הכל. You may be seated. Each week, a beautiful piyut, a liturgical poem for Shabbat, page 108, El Adon. אל אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך לפי כל נשמה, גודלו וטובו, מלא עולם דעת ותבונה, סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש, ונטר בכבוד על המרכבה, זכות ומשול לפני כיסו, חסד ורחמים לפני כבודו, טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת, בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נוגה, נעזיבם בכל העולם, שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים בהמה רצון קונם, פאר וכבוד נותנים לשמו, צהלה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרח אורה, והתקין צורת הלבנה, שבח נותנים לו כל צבא מרום, תפארת וגדולה, שרפים ואופנים וחיות הקודש. We're going to turn to the Shema and its blessings, the blessings that precede it, page 110. וכולם מקבלים עליהם המלכות שמיים זה מזה, ונותנים זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה לבינה קדושה, כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו, ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול, מתנשאים לעומת שרפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ליל ברוך נמות יתנו למלך אל חי. Yai la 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 la, yai la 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 la, yai la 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 la, yai la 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 la, yai la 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 la, yai la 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 la. Or chadash, or chadash, or chadash, al Zion ta'ir, v'nizkah כולנו מהירה לאורו, יאי לילה לילה, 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 ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. We'll gather the four corners of our talit, our tzitzit together as we prepare for the Shema, bottom of 111. Vavienu leshalom
וליחדך וליחדך באהבה. ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה וסתם לכם אדוני אלוהיכם אמת לדור ודור קיים, ושמו קיים בחיסון אחר מלכותה, ואמרתה לעד קיימת. Whether it's a Shabbat morning, a weekday morning, even Yom Kippur, every single Shacharit service, the same bracha serves as a bridge between the Shema and the Amidah, and it's a bracha which praises God as Redeemer. It's a prayer for salvation, for redemption, for rescuing, for nurturing, for enveloping, for safety. So we'll conclude this bracha that serves as the bridge together at the bottom of 114, and then we'll enter the Amidah together. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות אוסף אלה. שירה חדשה, שיבחו גאולים לשמך על שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. If you can, please rise. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ופדי חינומך יהודה וישראל. גאלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, אל הגדול הגיבור ונורא לעליון, גומר חסדים טובים וגונה יעקב וזוכר חסדי אבות, ומביא גואלים לבניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ופקיד ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני
מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיים איתי ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בגברות, ומידו מלך מלך ממין מחיה, ומצמיח ישוע, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. כשם שמקדישים עליך זה ואמר. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי ברום, ככתוב וינביאך, וקרא זה אל זה ואמר. קדוש, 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו. קדוש, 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מתנסים לעומת צרפים, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו, לעולם ועד תשכון. תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים. ועינינו תראנה מלכותך, כדבר אמור בשירי עוזך, על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון אלוהיו, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמח משה מלך
יעשה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, amen. We continue with Kaddish Shalem, page 138. יתגדל ויגדש מרבה בעולמה דברך בריאותי וימיך מגודי בחייך ומכון ובחיי דכו בית ישראל בגלח בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבם מבורך לעולם לעול בעלמיה יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה וריחו לעילה מנקו ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תאמירם ימיו אמרו אמן. תתקבל סולטון ובתון דכו ישראל קדם אבנו ישמעיה ואמרו אמן. יהי שלום הרבה מן שמעיה וחיים עלינו והכל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. Page 139, the cantor is going to lead us in Vayehi bin Soah. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה תורה ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל בקדושתו. You may be seated. In just a moment, we're going to be joined by Phil Daravoff from Zoom, so we'll just get that Zoom ready. But first, I want to wish a Yasher Koach to Miles and Teddy Dibner for undressing the Torah and having it ready to be read this morning. So in a moment, we're going to be joined by Phil Daravoff, who's going to read for us from the third Aliyah. And what's really wonderful about this third Aliyah, it actually speaks about Yitzchak, who begins to dig the wells that his father Avraham dug. And Yitzchak doesn't end there, redigging the wells of his father. He then expands that and then digs even further wells. And in a way, it's kind of very apt. It's a section of the Parsha that speaks of families and generations past, present, and future. And it's sort of apt that Phil's reading this for us this morning for a number of reasons. Firstly, because last week Phil offered such a beautiful tribute to his father on our Veterans Day Shabbat. And now this week, Phil's reading as a tribute to his daughter Rachel and the anniversary of Rachel's bat mitzvah. How many years ago was that? Oh, well, let Phil tell us if he wants No, to. we'll let Phil tell us. So we're going to welcome Phil. We're on page 150, beginning with the third Aliyah. So if you're in a different Chumash, Genesis chapter 26, beginning with verse 13, I'll say the bracha, then we'll welcome Phil. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher kitshanu b'mitzvotav v'tzivanu la'asok b'divrei Torah.
Amen. Vayigdal ha'ish, vayelech haloch v'gadel, ad kigadal me'od. Vayhilo mikne zon, umikne vakar, avodah rabah, vayaknu oto plishtim, v'chol haberot, asher chafru avdei aviv, bimei Avraham aviv, Sidmum plishtim, vaymalachum afar, vayomer Avimelech el Yitzhak, lech meimanu, ki atzamta mimenu me'od, vayelech misham Yitzhak, yichan b'nachal garar vayeshev sham, vayashav Yitzhak, v'yachpor, et be'erot hamayim, asher chafru, Bimei Avraham Aviv, Vayisatmun Plishtim, Acharei Meod Avraham, Yikra Lachen Shemot, Hashemot Asher Kara Lachen Aviv, V'yachperu Avdei Yitzhak Banachal, V'yimsu Sham, V'ermaim Hayim, Vayarivu Roeh Garar, Imroi Yitzhak, Lemor Lanu, Haim, V'yikra, Shem Haber Esek, Ki hitasku imoho, V'yachparu Ba'er Acheret, V'yarivu Gam Alecha, V'yikra Shema Sitnaha, V'yatehet Misham, V'yachpor Ba'er Acheret, V'lo ravu alecha, v'yikra shema rechovot, v'yomer, ki ata hirhiv Adonai, lanu ufarinu ba'aretz. Yasher koach, Phil. Yasher koach. Well done. Yasher koach to you. We have another anniversary, bat mitzvah anniversary. I'm going to let I'm going to ask the cantor to introduce our next reader for us. So it was 1 year ago, this parsha, a Dibner family, where we had, oh my goodness, how this room was full of the love and support for Sarah and for the whole Dibner family, for Sarah's bat mitzvah, of our whole CBI community. But we know that today everybody's who's not here is with us, hopefully virtually, and celebrating this wonderful occasion of the first anniversary of Sarah's bat mitzvah. And today, Sarah is going to read for us the 7th aliyah, as she did so beautifully last year. She did much more too, but for this morning, we're just going to hear her chant the 7th aliyah for this wonderful bat mitzvah anniversary. Mazal tov. And the 7th aliyah, if it was not announced already, is on page 160 if you're in the Eitz Chumash, and it's chapter 28, verses 5 through 9. Vayishlach Yitzhak et Yaakov vayelech padan Aram el Lavan ben Betuel harachamim achi Rivka im Yaakov ve'esav vayar Esav ki verach Yitzhak et Yaakov v'shilach oto padan Aram lakachat lo misha isha ve'varcho oto Vayatzav alav lemor, lo tikach isha mivnot Canaan, vayishma Yaakov el aviv el imo, vayelech padana Aram, vayar Esav ki ra'od benot Canaan, bnei Yitzhak aviv, vayelech Esav el Yishmael, vayikach et machalat bat Yishmael ben Avraham, Achot nevayot al nashav lo leisha
Yishar kocher. Mazal tov to you, Sarah, and to your whole family, to your mom, Ariella, your dad, Ariel, and to your siblings. And we are delighted to share this simcha, this wonderful anniversary with all of you, and to see you here this morning. Yashar koach. Yashar koach, Sarah. At this time, we're going to turn our attention to all those in need of healing. We'll offer a Misha Berach. Misha Berach Avoteinu Mekor HaBracha Leimoteinu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Yisheberach Avoteinu Avraham Yitzchak v'Yaakov Imotenu Sarah Yivkach El V'Leah Hu Yivarech v'Yirapeh et HaCholim. Mordechai ben Teba Avram, Shulamit bar Chava v'Loima, Chen bat Yetta, Timothy Friedman, Chanarach bat Yetta, Avram ben Pero, Leah bat Mir v'Benish, Mordechai ben Moshe, Favrish ben Yisrael me'er Malka, Alex ben Greg, Noah Lis bat Lilach, Baruch Chaim ben Yudit, Eladelia bat Yona, Sarah bat Miriam, Jonas Beres ben Gloria, Naomi Leah bat Candice, Reuben Yudah ben Bash Esther, Lisa Bogan. HaKadosh Baruch Hu, Himaleh Rachamim Alehem Lachzikam L'Rapotam V'Yishlach Lahem Mehera Refuah Shlema Min HaShamayim Refuat HaNefesh U'Voat HaGuf B'Tor Shal Cholei Yisrael Hashta Bagalav Izman Kariv V'Nomar Amen. Misheberach Imotenu Mekor HaBracha Lavoteinu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. And in addition to healing for all those who need restored healing, we send strength, chizuk, to everyone responding to this pandemic, from the scientists and the lab technicians and the engineers to the nurses and orderlies and doctors and first responders and delivery workers and everyone who is out there doing all they can for society, for us. It is a pleasure to have Wendy and Hank Kaplowitz with us here this morning. Hank is going to come up and will chant the bookends, excerpts from this morning's Haftorah, the first few psukim of the Haftorah, and then the final few psukim of the Haftorah. In the Chumash itself, we're on page 163. If you're elsewhere with a different Chumash, it is the Haftorah for Parshat Toldot. We're going to welcome Hank. Hank, I'm just going to ask you. I think you'll be heard better if you're at that. And we have a camera that's going to come right onto you there. Masa Dvar Adonai El Yisrael Biyad Malachi. Ahavti etchem amar Adonai v'amartem b'ma haftanu. Alo ach Esav Yaakov num Adonai v'ohav et Yaakov. V'et Esav sahaneti
וישים את הרב שממה ואת נחלתו לטענות מדבר. כי תאמר אדם רוששנו ונשוב ונבנה חרבות. כה אמר אדוני צבאות המה יבנו ואני אהרוס. וקראו להם גבול רשע והעם אשר זעם אדוני עד עולם. ועיניכם תהרנה ואתם תאמרו יגדל אדוני מעל לגבול ישראל. וידעתם כי שילחתי אליכם את המצווה הזאת להיות בריתי את לוי אמר אדוני צבאות. בריתי היית איתו החיים והשלום ואתנם לו מורא ויראני ופני שמי ניחתו. תורת אמת הייתה בפיהו, ואהב לו לא נמצא בשפתיו. בשלום ומישור הלך איתי, ורבים השיב מעוון. כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורת יבקשו מפיהו, כי מלאך אדוני צבאות הוא. Yasher Koach, Hank. Yasher Koach. I'm going to invite all those who are able to rise, and I'm going to ask members of the Dibner family to come and wrap the Torah and put it back on our Torah holder. Let's rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. והארננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך ולא נבוש לעולם ועד ולא נבוש לעולם ועד והארננו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך. So we'll remain standing. We're going to, from Zoom, we'll invite Karen Tucker. We're going to invite Karen Tucker to lead us on page 148 in a prayer for our country. Karen is reading this prayer today, has this honor in memory of the yortzeit of her grandmother. Karen, we welcome you, and Yasher Koach to Mariella and Ari Dibner. My grandmother came here in her early 20s with 2 of her own children and 2 of her new husband's children. She had 2 more children, and one was my mother.
She believed so much in this country. When she came here, English was primary language as soon as everybody learned English, and education and voting was so important to her. She was generous and loving beyond belief. Our God and God of our ancestors, we ask your blessings for our country, for its government, for its leaders and advisors, and for all those who exercise just and rightful authority. Teach them insights from your Torah that they may administer all affairs of state fairly, that peace and security, happiness and prosperity, justice and freedom may forever abide in our midst. Creator of all flesh, bless all the inhabitants of our country with your spirit. May citizens of all races and creeds forge a common bond in true harmony, to banish hatred and bigotry, and to safeguard the ideals and free institutions that are the pride and glory of our country. May this land, under your providence, be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom, helping them to fulfill the vision of your prophet. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they experience war anymore, and let us say amen. Amen. Yasher koach, Karen. Amen. Karen, thanks for sharing that tribute. We're going to welcome David Gutstein, who will lead us in the prayer for the state of Israel. Avinu Shebashamayim, Tzur Yisrael v'goalo, Barech et Medinat Yisrael, Reshit Tzmichat Geulateinu. Hagein aleha be'evrat chazdecha, ufros aleha sukat shlomecha, ushlach orcha v'amitcha l'rosheha, sareha v'yoatzeha, v'taknem be'etzah tova melfanecha. Chazek et yedei meginei eretz kodshenu, v'hanchilem Eloheinu Yeshua, v'ateret nitzachon tatrem, v'natata shalom ba'aretz, v'simchat olam leoshveha, v'nomar amen. Amen. Yasher koach, David. Yasher koach. You may be seated. The cantor is going to lead us in Ashrei on 151. We'll do this responsively, so hope to hear everybody singing. Ashrei yoshvei veitecha, od yahalelucha selah. Ashrei ham shekachalo, ashrei ha'am shadonai Eloha. Tehillah leDavid, aromim Elohai hamelech, vavarcha shimcha leolam vaed. Bechol yomav v'chekav, al hashimcha leolam vaed. Gadol Adonai mulal meod, veligdulato in cheiker. Dor ledor yishabach ma'asecha, ugvurotecha yagidu. Hadar kevod hodecha, v'divrei nifleotecha asicha. Vezuz norotecha yomeru, ugdulatcha hasabchena. Zecher rav tuvcha yabiu, v'tzitkatcha yiranenu. Chanun v'rachum Adonai, erech apayim ugdol chased. Tov Adonai lakol, v'rachamav al kol masav. Yoduch Adonai kol ma'asecha, v'chasidecha yivarchucha. כבוד מלכותך יאמרו וגבורתך ידברו. להודיע לבני האדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. פותח את ידיך, ומשפיע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קורב, לכל אשר יקראו ואמת. רצון יראה ויעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו, יברך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם. Hallelujah. As we move from the Torah service portion of our Shabbat morning,
We'll sing Etz Chaim Hi, page 154. Eitz Chaim hi, lama chazikim ba, v'tomcheha meushar, deracheha darchei noam, v'chol netivoteha shalom. Hashivenu Adonai elecha v'nashuva Chadesh, Chadesh Yameinu, Chadesh Yameinu kekedem. You may be seated. Once again, we welcome everyone who's joining us on YouTube live stream, everyone who is on Zoom with us. If you're at home, if you're elsewhere, if you're in this country, if you're in some other country, thank you for participating and being with your CBI community this Shabbat morning. And if you have any technical issues, any obstacles in connecting with us spiritually this morning for services, don't hesitate to reach out to Finola, who is our tech gabbai, in the chat function, and she'll hopefully be able to resolve any issues you might have. I've been thinking back on my very first week of class in rabbinical school, and I recall how ecstatic I was to be there, as were my classmates. It was the fall of 2008, and among my classmates was a woman who expressed glee beyond words. For her, enrollment in JTS Rabbinical School was vindication. For it was not just acceptance of her eligibility as a rabbinical student. For her, it was also the acceptance of her very essence of being. How so? Well, she is gay. And 2 years earlier, she was denied entry, denied enrollment in the rabbinical program at JTS because of her sexual orientation, which she disclosed openly. That was the policy across the board in our movement. Now, I'm not suggesting that any one decision maker is to be faulted. It was our movement's policy, and it was perhaps a different time. And then in late November, early December of 2006, the Committee of Jewish Law and Standards adopted a tshuva. They adopted a legal responsum, laying the groundwork to full normalization of lesbian, gay, bisexual, transgender Jews in the Jewish communities of the conservative movement. This week, we mark that milestone, the milestone of the first vote at the CJLS body. It's now been 14 years that LGBTQ Jews can be their authentic selves in our movement, and do so knowing that they will find the warm, welcome embrace of our community and our clergy. This morning's Parsha, Toldot, captures the fraught relationship of Jacob and Esav, the two brothers. Of course, we were raised to empathize with Jacob, our forefather. The biblical commentators do everything in their power to protect and defend Jacob. But let's think of Esav this morning. When Esav learns that he is denied the blessing of the birthright,
what does he do? He cries with a wild, loud, and bitter cry. In Hebrew, Kishmoa Esav et divrei aviv, vayitzak tze'aka gedola umara ad me'od. It's a dramatic, vivid portrayal of someone who feels utterly rejected in the narratives of the parshiot of these weeks. The Midrash of Genesis Rabbah notes that the only other time this particular phrasing, Vayitzak tze'aka gedola umara, the only other time that phrasing is used is to describe a cry in the Purim story, in the scroll of Esther. Upon learning of Haman's decree that all Jews in the Persian Empire would be killed, Mordechai does the same thing. He cries a tze'aka gedola umara. He cries a wild, loud, and bitter cry. Only two characters in the Hebrew Bible, Esav and Mordechai, cry this wild, loud, bitter cry. The lesson, according to the Midrash, is that when someone is wronged in such a profound, existential way, when someone's very essence is discarded, rejected, the consequences are often felt even generations later. In other words, the Midrash suggests that causing Esav's bitter, guttural wailing actually maybe leads generations later to Mordechai's wailing himself. I think today of the tears shed throughout the generations by those who felt locked out, those who felt wronged, who felt judged by our movement and by Judaism. How many thousands of Jews, if you think about just decades upon decades, how many thousands of Jews did our movement and our tradition raise to think that they were blemished, that they were less than, that they were unworthy of full participation? It's painful to think about what we've lost, what we've done. So we mark 14 years of hard work and reparation. And today really is a celebration. We celebrate all that we've achieved over these past 14 years, all the work we have done, all the repairs that we have made. You, CBI, should celebrate the fact that our sacred space is one that welcomes LGBTQ individuals and households. And you should celebrate that you have a rabbi who regularly and readily guides all couples toward building a Bayit Ne'eman B'Yisrael, households of love and faith in the house of Israel. But this anniversary is also a call to action. Yesterday was Transgender Day of Remembrance, which was started in 1999 by transgender advocate Gwendolyn Ann Smith as a vigil to honor the memory of Rita Hester, a transgender woman who was killed the year prior. The vigil commemorated all the transgender people lost to violence since Rita Hester's death and began an important tradition that has become the annual Transgender Day of Remembrance. In a tweet yesterday, President-elect Biden offered words of remembrance, saying at least 37 transgender and gender non-conforming people have been killed this year in the United States, most of them black and brown transgender women. It's intolerable. This Transgender Day of Remembrance, we honor their lives and recommit to the work that remains to end this epidemic of violence. That was the tweet. So we are called to action. Our Diversity and Inclusion Committee here at CBI is working hard to ensure that if there are LGBTQ couples or families in the area, if there are those who are considering moving from the city but are wondering if they will find here through our doors an open, welcome community, our Diversity and Inclusion Committee is working hard to
spread the message loudly, proudly, with universal signs of welcome, the rainbow, on our promotional material. Let all those who wonder know unequivocally that just as you are accepted here, so too are they accepted here. For of what value is religion if it acts as a vehicle for suffering and not as a source for healing? What good is Judaism if it creates barriers, divisions, obstacles, rather than open doors filled with love and welcoming? God's Shekhinah, the divine presence that we welcome every Shabbat, touches each of us equally with love, care, and nurturing. We all merit to welcome that Shekhinah into our midst. We all merit to receive God's blessing. Esav did. We all merit to see it, to be a valued part of our people. Amen. Let's turn now in song and prayer to the Musaf, page 155, the Chatzi Kaddish, and then we'll head into the Amidah together. Yitkadash Shemei Rabbah Be'alma divrach yirtei v'yamlich malchutei B'chayechon v'bechon u'b'chayei decho Beit Yisrael B'gala u'b'zman kariv imru Amen. Amen. Yehi Shmei Rabbah mevorach Le'olam le'olam Yitbarach Yitbarach v'yishtabach V'yitpar v'yitromam v'yitnasei V'yithadar v'yitalev v'yithalal Shemei dekudesha b'richu Le'ela min kol birchata v'shirata Tushbechata v'nechemata Damiran v'yalma v'yimeru Amen. Amen. Yai la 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 la. Yai la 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 la. Ya la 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 la. Yai la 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 la. Yai la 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 ya la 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 la. Yai la la la. Yai la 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 la. Yai la la. Yai la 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 la. Yai la la la. Yai la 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 la. Yai la la la. Yai la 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 la. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elokei Avoteinu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora El Elyon Gomel Chasadim Tovim v'Konei HaKol V'Zocher Chastei Avot ומביא גואל לבני בניהם למען שמו ביהבה מלך חוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים
ייסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נריצך ונקדישך כסוציח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וכרזל זה ואמר. קדוש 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 אדוני צבאות מלוך לארץ כבודו. קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים, משרתיו שואלים זה לזה, איי מקום כבודו, ליומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו הוא יפן מרחמים, ויחנם המייחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים. ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו, ישמיענו ברחמיו. שנית, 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 לעיני כל חי. והוא ישמיענו, ישמיענו ברחמיו. שנית, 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 לעיני כל חי. להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לבדו הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גדלך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גדלך. ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד. לדור ודור, לדור
שבת ארצית קבלותיה, סיבית בראשה וצמתי שכיה, בהנגיה לעולם כבוד ינחלו, תואמי החיים זכו, וגם אוהבים דבר גדולה בחרו, אז בסיני סבו עליה, ותזבים אדוני אלוהינו להקריבה קורבן מוסף, שבת כראוי, יהי רצון פניך, אדוני אלוהינו ולבותינו, המשיב בנינו בעולם שעתנו ושמחה לרצנו ותיתנו בגבולנו, ששם מסורתנו בניך, את קורבנותיהם תמידים כסדרם מוספים כהלכתם, ואת מוסף יום השבת הזה, עשו והקריב לבניך באבק מצוות צאנך, ככתוב בתורתך לידי משעבדיך, מפי כבודך כאמור. וביום השבת שני כבשים בני שנה תמימים ושני אסונים, סולת מנחה ולב השם בנזקו, עולת שבת ושבתו על עולת התלמיד. We'll join in with the cantor, top of 159, Yismechu. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. עם מקדשי מקדשי שביעי שבת, כולם ישמעו ויתענגו מטובך שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. והשביעי רצית בו וקידשתו שבת, חמדת ימים אותו קראת שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. זכר למעשה בראשית אלוהינו ותן חגם ותן מודים אנחנו לך שאתה ראינו את צורכנו שנתנו ואני זכר בתוך את שמוך ולעשות להודות שים שלום תלו לך מתנצל. Kaddish Shalem 181. יתגדל ויגדש שמי רבה בעולמד, יברך גדותי וימליך מלכותי, בחייכון ובבכון ובחיי דרכו בית ישראל, בגלה בזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבם מבורך לעולם לעולמי עולמיה. יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה ושמרתה ונחמתה, דאמירם יומם אמרו אמן. תתקבע סולטון ואתון דרכו ישראל, קודם עוון ושמיה ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו וכל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Ein Keloheinu followed by Aleinu. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, מי כאלוהינו
Adonenu, Michem Malkeinu, Michem Oshienu, Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Malkeinu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Shetiru, Avoteinu, Lefanecha, Eketoret Hasamim. Aleinu לשבח לאדון הכל, לתת גדולה, ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שאת השמיים ישראל הארץ משבט כמלך כי אולי משבט אף נקבל חנוכנו ואחרים כמלך זה משבט לכו וננסה לשבח ואלוהיה כי בדרך שבח ומשבח ויכול שמות כמלך ונלך המלך כי מלך משבט ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו I'm going to ask all those in mourning and those observing a Yortzeit this week if you're able to remain standing for the Mourner's Kaddish that can be found on page 184. Yitgadal v'yitkadash shemei rabba ve'olma divrach chirutei v'yamlich malchutei b'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol beit Yisrael ba'agala uvizman kari v'meru amen. Yehei shmei rabba mevorach leolam ulolmei olmaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yithalal shmei dekudesha b'chichu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata damiran be'olma v'meru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'meru amen. Oseh shalom bimromav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'meru amen. May the memory of all those you recall this morning remain as a blessing for you in life. Amen. You may be seated. I am going to call upon our Bima officer this morning, President of the congregation, Mariella Marcellus Dibner. Either one. Yeah. Just get right into it. Shabbat Shalom. So this week, I just want to bring your attention to a few things. One, we still need volunteers for Sisterhood Shabbat. It's going to be a special Zoom Sisterhood Shabbat that's on December 11th and 12th. And if you can help or would like to participate, please contact the co-chairs, Haya Cohen or Miriam Lindver. All of the information is on yesterday's email, or if you don't receive emails, please contact the office and we'll put you in touch with them. Also, coming up is the Sisterhood Holiday Boutique. There are beautiful things coming from artists and artisans in our area. Support our local community and buy gifts for Hanukkah in advance. And that information is also available on yesterday's email, and everything will be kicking off very soon. Also, it's still not too late.
If you would like to participate, we have amazing adult ed going on. There's fantastic programs for our teens if you would like to sign your teen up. And a new and exciting program starting in January. So if you are not able to participate now but want to look forward to adult ed, again, please check your emails from yesterday. Shabbat Shalom. And from the Board of Trustees and the whole congregation, have a very happy Thanksgiving. Thanks so much, Mariella. Also, if you are a young family and you're with us right now, just so you know, Shabbat Mishpacha starting in 5 minutes, and we have Yaldenu as well starting in about an hour from now. So there's a lot going on Zoom this morning into the early afternoon, and we look forward to seeing you all there. Apropos what Mariella just said, wishing everyone a happy Thanksgiving, you know, there's an old Yiddish proverb. I'm going to share it with you, but brace yourselves. It's a Yiddish proverb. It goes like this. If a Jew breaks a leg, he says, "Praised be God that I didn't break both legs." If he breaks both legs, he says, "Praised be God that I didn't break my neck." I hear you laughing at home. Gratitude and thanksgiving are core Jewish values. True, they are also universal values, but they're Jewish values as well. And in the season of Thanksgiving, on behalf of the cantor, of Rabbi Julie, of Harvey Brenner, and your professional team, we wish you blessing this week. Celebrate safely, celebrate carefully, and remember the wise words of Jewish sage Shmuel Hanagid: ingratitude to man is ingratitude to God. Show gratitude at all times to everyone. Open yourselves up to offering gratitude, and then be ready to receive it in kind. Let's sing Adon Olam as we close out our service. Adon Olam asher malach b'terem kol yitzir nivra le'eit nasa b'chefzo kol azai melech shemo nikra azai melech shemo nikra ve'acharei kichlot hakol levado ימלוך נורא, והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה בתפארה, והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ואין שני, להמשילו, להכבירה, בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, ולא העוז והמשרה, והוא אלי, וחי גואלי, וצור חבלי, בעת צרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנת כוסי, ביום אקרא, מנת כוסי, ביום אקרא, בידו אפקיד רוחי, בעת אישן בעירה, ואם רוחי גוויעתי, אדוני לי ולא אירא, אדוני לי ולא אירא. Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.